Сахасын самы улахан көтүрүн Кубаны үйе үлүгүн балаганнак нелеген улуктагы Ольга Докторова арас көрүндөрүнөн мүнөн жекергенигер улукко тапталга бир нилак денетер. Чехилий келер материалда. Ольга Докторова Куба маанылаак көтөрү аан бастыгытын 1993 жылдагы иле көрөн кени керек өстүтүн сөбүлөн астынан ол кемтен ыла Куба сувенирдери мүнөр болбута. Мына кийиптиге бир сыл бар, мына саас мастыкта кылыппыт. Онно келген менен кубалар көрбөппүт. Наа арастыр, наа шыпай. Демин онтон ол кенттен рынок киремин ара кубалар көрдүп. Онно там субхана барылды. Жүрдүм ай онтол коллекциялыгы. Көрдүм да анын арылабы. Оно оларым да бел актив болулар. Онун бегенел бир. О кубаген тамай дойду бир самай кер көрөттүрө болади. Оны олокко тапталга бирин нити бого демин ол символу демин муне кинеха олоро жөөгөлөрө аймактара кубанын муннерин билен ырактан чугастан белак гана калалар ол коллекциятер арас материалтан оңолубук керек өтөттөр көрүп көсөп ол игер картиналар эмне баалар бу кубалар бун балтым анигина америка үйрөнөтөн алып табыта белак гана бу бири база мен хебе курок көп бу баланы чүмөчү урар Бу болсок бет кур. Бу кубаны болана катаскы бар кийитим ийе белхтебите. Улахан олум ыл болбутлар улахан оган ылгым кынан ди. Сака сиригер Куба икки көрүнгө келен ахар. Кликун онна бытта. Кыл киниге кийбик көтөр. Келин аксаны билле билден. Саас онна күһүн улуу сиригер уотугар тарыйан ахар болла. Холокуттен коту охраняемая территория лахпыт, Карастана территория, Олбетрятер, Бияха үйе бүлү ха болохан букачат ден көн бар. Онна үйөс күйден аттылар, то хас кийин көр докторуна, күйүн көр докторуна дел би ол күйөл тулетте Куба түйте болар. Онна аттан основной бияха манна тарыйан эра алар. Ти улахан күйөлдерге хөйнянан ахан. Сакабы сирин бир самы улахан көтөрүн Кубаны кандык декемге жон сергетикти көрөр, карыстыр, керексир. Куба керени сырдыгы түстүр, ырас таптал, жол беринилак болуп элейт. Иван Оров, Алексей Старостин, Сака телевидениеде үйе бүлү.